pasal tha za chana hetia hun bichil tak ahan nga det nuwa arun met puak ta hi atan chuan ati tur om tak po ania za chana zuang som ta zo sia khan atin ko lai hi ame po chuan afu don lovin a hretatlat maya heta chi hin he hun tha hi anga nuwa heti arun le hui lai hi an kap ta kha ania asilai zen khu akhuk war bial lui lai chuan a ora chuan thalfangin aron thil tlang tapop maya heti aron thil tlang pop ta ka hi chuan asilai ko ki chuan lai po chu thla top chungin ading mar ta ot maya reivak lova chuan silai khu po chu azam dal tariai riaya hetia zen khu adal tak riai lai hian apia maya chuan za chana po anak thi ber nuai dom chungin theile theilovin abok wak sun ve meka za chana bok wak sun ta hian apia mai korte chu apana kortea avalu tak sham lai hian ralmanga koite po mangan mel zetin anron lang ta tham thama lusei pasal tha azonga akumpu lova tor chelle ro puini toma se zachana chuan ahliam chu atur ve riu maya tuna hian anak dinglam thler hok le akochung po titi hian ati zoi riu maya zachana thisen hi atomna kora hian afar hian afar zoi maya heti la hian a chaklo kala chuan poi rol te chuan an hotu pa ralmang ruang chu tredeu that chungin an kai thalvel ni om takania heng an thom te hi zachana chuan angai thakhiu maya anni poi rol te hian heti an hotu pa athi tamai hi launa riu an nei tlat to maya soifo tongin poi te hi namhoi sen tak ni thin ma sela an pasal tharo pui berten an thi san to hi chuan an trau tredeu mai thina tuna po hian tiang hian an ma ni laphuar khom sham tu pasal tharo pui bermai ralmanga athi ta sia hian poi rol te hi an dar deu riu hian a hriat to a heti la hian poi ho te jinga hian liam tur le kal thei trok te po an ho tu pa ber thina chuan an ron thleng thla hloma heti an ron thleng thata hian eng emoni te chu soin an ho tu pa ralmanga ruang chu hondan tur an ngai tu ta a ma se tuna hian an thlenna chin hi ala ve riu maya he wang hian an ni ho hian an ho tu pa ralmanga lu hi an lata a heti ralmanga lu an lak ta ka hi chuan an jinga thil hradeu om te chuan tuna zong kan ho tu pa om ta silova chet le ngai na la om ta der love khalu seit langwal kha tuna chuan kan ngam lo taria vin alang to maya kan heti la hian kan tha mangdu tlang sui khomi puite le an pasal tha te la chu kai chil mai po angam om ta love kha pasal tha kha tuna hian an jinga om le khiu to theya chuti ani zongin keni tan chuan ral rel pui fel tak nena chetur kan ni awangin kan tan chuan hun tha a om ta love tin pakhat chuan nual deuh rai chungin angai dan aron soita a heti la hian an jinga pakhat po chuan imi kam thot ange chu thu dik po ani e tlang sui khulal le an pasal tha te hi tuna chuan kan ngam talo riwin alang tamaya kan heti ta ka zong kan lal pa ne na po chuan engtin nge kan khosak dan te le kan chet sual trum thla tam tak hi kan thup ta kang le tin alo lungai ve le a ma se heti an vaya ro an han rel khom ta ka hi chuan thilom dan te hi zet min mai chu an han rota heti rotna tha angreng tak an han nei ta ka hi chuan za chana po chu zon le na chang hre to lem lo chuan ralmanga lu chu diarin an fun ta a hemi nu hian an vai mai hian chimlama chakzetin an liam thuaya heti an liam la hian an jinga liam tur deuh te chu an poin then khat te chu anin kai ko nok boka reivak lova chuan an ni hi an tolpil chu ani tamaya heti poi ho vin helai mol an liam san la hian tuk thun rel a hun chho to ve vani za chana chuan athin arima piang maya engemo ming ain chal ta ji mai chu makhi ati to riu maya tuna kher pe hi chuan poi ho te kha anin sa seng ta diak ti a hreta bok nen angai tu na po alung muang to viu mai ma se za chana hian hun engemo chena ta ama ming chal mi lova athin rima pianga ming dang makdeu maya za chana tia ain chal ta fo mai chu tuna hian angai to let ro maya ma se aliam hi anat riu wangin reivak lova chuan amit ta sula heti a chau deuh tak riawa hi chuan atan ramhmul dam doi te chu ban thuai angai ti chu a hre chuak ta thuaya heti angai tu na te tlem aron har le det nu hian abul mai korkau chung lama farcho zungpil ron lor chiam chu a han pot phongin a han thei tamol mola reilova chuan a hliam lai ate chuan chu farcho tui chutia a thei chi to tui te chu a han hnoi mola
heti pa hian a thil somsa a fe te po hi alem mola reivak lova chuan chungte chuan ana zual pui te chu a chhok ta deuh nge ni a har le ta deuh sota heti an har le deuh lai hian korkam chaklama ral manga a tha derna lam chu a han thlek le wanga ma se heti uluk taka han chin po hian helama hin poi ho te thom a theta lo hlea heti ani ta ka hi chuan kami le sa ti ngei ne na chuan ka wa thlen angai ta e ti ngai tu na siamin muang changin kornar lama chuan han wak chhota a heti awak chhota hian lo fing do na thui chu korkam hi azo chhongat ngata heti la hian athisen la chu atlak na satrina wangin achang chuan abok vele le thina ma se za chana meu hi zong pasal tha a po tumru mi ator chelna la chu mak khopa soi than hat tham khop ani miu maya he wang hian za chana hian anak ko phar po chu enga wak chuan ngai zui du talo chuan korkama chuan awak kai ta a helai tang hian atira anin be na lai mol ngei kha han pan pheile a heti bok wak ti achang chuan amilulak chem nena in hol kal deuh rap chunga atol le ta ka hian mol to pa hian atol thleng phei ta a reivak lova an mi le sa le poi rualte anin be na lai ngei chulai luite kama thisen bothang huam rim te chu a hrele tangeya heti helai han thlenta ka hian ami le sa te ruang om te chu dappa in han hoi kola heta a hoi kol na hian an khomi ngei an khotlang wal fel tak te ruang pani pathum lai chu a mutangeya hengmi te hi poi ho te chuan an soi sana sariau ti hriat takin an fuke te chu abung nuai maya an orte la chu a thler pe veng vung maya an ni ho hi poi ho te khan an lu an lak ngam lo dana an ni kha an tlan cheta ti chu ti hian za chana po hian a chian ta a revak lova chuan chulai tlang zo pang chu alam hreta chuan a han tol pheile a helai tlang ron sir sikhup tu tlang lian zet bul thut lama chuan atol thale ta a heti atol na konga hian sumbulte ramhnim damdoi eng emonite chu adap kol pa zela heti inthing har ram chunga a han tol le ta ka hi chuan chhun wang lai a kai me chuan an tom khom na tlang ngei chu a chan velaya a pang chu alon kai ta a heti helai a han thleng chhota hian a kha tokin tang chi pa hian thoma omem ti te chu angai chang zo thina ma se mak angreng deuh main tlang chi pa hian eng thom ma chu a hretami alo maya heti ani ta ka hi chuan za chana hi amang angru ve deuh riu maya poi hote tam ziala kha hriat chiana wangin za chana hian ami le sa te chu poi hote khan an lo han khoile manem ni le ti te chu angai tu ve taram rama chutia ngai tu na hrisel vak lote anei ve tak hiala chuan amhan mo zualin aliam te chu a thei ngil le ti su ani tamaya heti anin san phek le la hian amilulak chem chu khong zokin alek le tawa maya thui vak lo an lon kai le nu chuan an tom khom na tlang chip nge tang chuan aw thom a hreta chia chu aw thom chuan kha le nangkha ding vat to khai yom huna khan idin thuai lo chuan thalfang kan thla khum don che ani tin an ron aw tamaya he aw thom me hi chuan za chana po hi abara khai ve deuh riu maya ma se za chana hian he paron aw non le thom a hriat ta ka hi chuan keima dar chuna kani e kan tlang nge ya loi turin helai hi karon kai le ta ani e ti in thei top chu in a opo tham deuh chal to chung chuan a han aw le ta a chu vele tlang chi patang chuan zik denga le akoi ti ngei chu an ron tle thlata hala anni ho hian za chana hi a hliam lai te ron dap pa chuk chung chuan e khai apoi te emo dar chun elama hian poi ho rul then khat te chu an ron in koi tariavin kan hreta maya khalai ruam rai dup lai akhan kan naute engemaw zat la kan chan ta sinen kan khomi te hi ngai to in iwa bona chin po kan ron ngai ven le man talo tlat che ani ai nga po chu ni sela poi ho te chu an son thui to em ti te kan ngai tu nulama nang hi ngai ven le tumin kan hanin sang phek le me ka maro chu hei tu na ngai tu ngai lo takin theilo point kan tlang iron kai le ta hi alom om te ke le ti in zik de nga chuan angai dan te soipa in za chana chu alo ko ngal sota heti lai hian an naw dang te po chu phok deuh hrain za chana ron kalna lai le khoilai po chu bi kolin an han tei kol sapa heti an ni hovin mun rang an chien lai hian za chana chuan ral ho te chu an kim ta e poi ral te ho tu pa pasal tha ral manga tia in chal nge nuk chu ka chat ta nge ya an khati ta ka kha chuan an ho tu pa a om ta lo nen poi ho te chun an tlang lam an panta ani khale
tuna hian ke ngei po hi thi chongin ka let lo chau ani taber maya hetia ka chet su la leya katlu ve tamai hi amol pho thlak ta hi ale ti in an phun sapa heti la hian zik deng ale anaw te ho lom chu an aw lo chau ani tamaya anni ho hian poi ho koi tam fe te chuan an tlang hi an laron bi le donin an lo hrelok riau kha ania heti ani to nuwa za chana nge in anni ho a dar ta ti an han hriat hian an lom lutuk chu an mit tui atla thei hela dik takin poi ho te hi an tlanga hian ron kai ta chi sela chuan nu naw te nen lam hian poi ho te hian a rotin an ron rot mit vek mai thei don ti hi an threkhiau kha ania heti ani ta ka chuan zik denga hian e khai chu jong i pasal thatna alan tir na ro pui ber ani e kanau lusei khowa tina te chuan i huai sen na le poi ho i no dar na chanchin hi rilfak ni sela keini ron tlatla ve ta la kha kan tangkai ta lo lenen tuna chun nang berin i tor pha ta ani khale khoinge naw te u kan pasal tha za chana hi han zon thoi ula kan tlanga kan kai pui thuai lo zungin a chau chimai theidona sin le ti le za chana dara ron ko chu arwal ta a ma se za chana hian angai lo ve mi pa te chuan le engliam po chu kan tok thaya hei ka liam phei chu liam chete chau mai ani e ti in alo nial tanga ma se za chana hi athi sen la top plei theilo awang te hian a mai te chu adang war ve te pap maya chu mai ba ka a o te chu a loi deuh rat to awangin zik denga hian e khai kanau tloma la hlek su khai hei izik dan rengla adik ta lo riu maya ipangtela chu a urkai na satanen tuna hian hetizat hi nangma zon tur kan omalom le ti le za chana chu pek phelen kan tuma abuparun man chu arwalta a heti chung hian za chana hian nui deuh sak pa in angai lo ve mi pa te chu le zon reng ngai mi tur kan ni lova heti min han kai deuh ti mai po hian kan tlang chu ka kai thei mai ome ti in alo nar le ta a heti atanta kriwa hi chuan zik denga po hian a ni takte se nang niang pasal tha te meu hi chuan hetiang khopa hliam na in tur chung po hian langa mut nga ya reng in rot ngai lo renga maro chu i chaw don ta ani chuan sei hre reng su khai kanau ti in alo fui vele ta a heti anin zona du tak lova hi chuan muang marin tlang chip lampan hian an han chowa heti helai tanga an hanin oi chho ngot po hi zachana chu a chaw ve deuh riau to nen rin ain an kal rei phiana tuk chuan bar kham hun fere san hun om vela chuan tlang chip chu an kaya heti tlang chip an han kaya an khom na zachana liam tur an ron ko lu la hian lal thangka pale akhomi puite hi an lo lungai viau ome ni aliam zel zachana meu point liam pui aswal tak meu ani tamaya soitongin zachana na ka hian silai mu alu thlak nuwa adul nem lai noilam hreta chuan silai mu hian avir tlang alo nia heti ani ta ka hi chuan zachana hian athisen a hlo na sabok nen thi hi aswal ve ta tak meu chu ani tamaya ani na taka chuan helai an thlen pui nu atanga ni ni lai hi chu biak theimu mal om manglo chuan alet ta deuh reng maya heti chung hian lal thangka pale akhomi te hian zachana hi thi turin an phal lo le nge ni tin hian adam nge don thu chu anin hril kwal sam chi tamaya an bol pu me po chuan zachana chu kalsan lovin abu ka chuan a chen chil top maya hetia thei to pa thoi bol nen ramhnim dam doi chi sang nen zachana an han en kolta ka hi chuan ani thumna chuan aron har vele chu ani tamaya heta aron har chuak ta hi lalber thangka patan me po alom luang nge ni e khai tuna meu chuan katupa dar chuna chu kan chang le ta e pasal tha nge te hi zong an lu achum ani ngot lo chuan thi tura ka da ta lo renga tuna po hei heti khopa hliam na hi tur tama sila katupa hian thi na nge chu aswal klom ta thak mai e ti in a au chuak hiala heti an pasal tharo pui ber mai zachana a han harta ka hi chuan khomi pui te po an ron tlan khom ta rui maya khomi pui te hian kan pasal tha dar chuna mel chu kan hmu du e tuna hian kha chena ta poi hotela kan kho himnan aswal chu ani tabera tuna me phe hi chuan atel lo chuan kan kho sa thei lo der chu ani ta khile ti in an au chel chul maya heti lai hian zik denga po amit tui tlati ti chungin zachana bula hian aron thing thi de urapa zik denga hian tuna me zong kanau i pasal thatna chu fi in a tak meu ta e kan khole tuite kan himna ai hi chu ikuta ain ngat toa
tuna meu hi chuan kan lan le khon bol te nun na hial hi ikuta ain ngat tak meu to ni an tam chiang thoi langin chumin hulama chuan kan tlang lam tura chuan son zai railway ila a thawme ti in kan lan nen chuan ngai dan kan lo siam me ke ti in an rod ruk na then khat te chu aron shilta a za chana ron har chuak chuan chuti taka ama mangai tu an khomi te chu han en kol dan dana tuna kher pe hi chuan an khonula te nen lam abula hian an lo kim thup mai hian a ria heti ani ta ka hi chuan zakdeu tak chungin a khai ka riat na hial te chu amutlu ta hial ani ome ka ti tin aron phun ta sapa he mini atanga aninga na me chuan za chana hian ngai ka o to e tin tola te chuan alim le ta zek maya heti ani ta ka chuan lal chuan ani rukna chuan pasal tha te le valu pa te chu a ko khom ta a heta an thurel na hian za chana po hi thurel fung von tu a ngai ania za chana hi lal le a khon bol te le pasal tha te le valu pa te hian an ron sap hloma heti anau pangber an ron ta ka hi chuan za chana hian nuam ati chi lo le a ma se an lalpa thangka pa hian taite kan ring tok che alom le hei kan khole tuite nun na chu nangma ain ngat ti chu ti hian i refia to tura ka nga ya he light lang atanga kan liam huna chuan khoilama nge kan kai zel don ti po a resiang tu tur ini ome i ria tong khan keini te chu triora la kho sa thang kan lo ni kum khuwa to a kan chu ti line nang zong triu thlang ram khoilai lai po retur nge chu ini e tin a han fuin a thu chu an ngai poimo don thu te aron soita a heti angai dan a soi sap nuwa a han chol zo nu hian lal hian za chana hi film takin aron en le khiawa taite tuna chun idu na tlang nge ya kai turin kanin peita e kakam tho to ang chekhan helai lu seiram chin hi chu i thir thiam bertura kan nga ya khoilai te khon nge kan unaw lu seila te chu anin hun tak ti te po chu kan thri ta ngai ta ani han ti le sapa heti la hin za chana hian apu lal thangka pa hi alo mel ve khiawa heti chiang taka han en lai hian apu mela hian thil in thup hi om ria vin a reta a ma se he athil thup hi apu hian ahun taka lo chuan a soidon mi alo ti hi za chana ngai dan ania hei wang hian za chana hian tudang te soin kan pasal tha te hi karin ber an ni zoke kapu an ni ho hian triu thlang rama po hian min shroi le ta sela kan kai du na taka chuan an ni ho hian reilo te min la shroi kai nge yang ti po karing to ke an ni kuta hian engkim om ta zok sela valu pa te la khotina valu pa te aya tha inei lom le ti in ngai tlom takin apu chu alo chang ta a he min hu hian an ro rel hi uluk takin an han soi ho le a heti an kai du na tur lai te an soi khom le na hian an thanglam marlama chuan atuk war thina chu an rel ta ani an kho atanga an chu tir ain an zang ta bok nen atuk thim trin tika an han chuak ta chu an lim tlang le a helai tlang hi chu an kai chil fu bok nen helai a hian basha te le eitur ang te chu an lo chek khol man nuala nu naw te la chu an limin he mini hian an har wang thalom le a hetiang pui chung ril taka an mi le sa te veng pa zel chunga an han kal lai hian tlangwal te hi pasal tha zik denga le walu pa te hian an fui pa sap reng boka hetian ni lenga an han kalta ka hi chuan an thlen chin po alo thlang ve tariu maya heti an du na mun taka bu kan sual theina mun lai tur luite kama an han din thap lai hian khaile helai ange hian ri mun kan sual ngai ta khote u hei tuna me phe chuan pasal tha azunga pasal tha khau ber kan kolta ti hi rareng ulangin maro chu tama veivak kan ni ta nen tu te ma hian kan bu ka tanga mun hlalua hian son lo tur ani engpo ni se nak tuk lama chuan kan kai du na tlang nge chu kan thleng to tura ngai la chu mun nge chu kan kholui ming join tlang sui kho ti in lungmuang in kan kho sa to don ani han tia heti la hian nu naw te le tu te po hi an lim em maya an lal fing tak thangka pa hi chu a khomi te hian an lo ring thang to nen kan lal soi chu adik nge ome tuna zong lu seiram pilril lai ram thalai laia kan lut ve ta a heti ani ta ka hi chuan kan nampui lu sei tam tak henglai ko sanga te po chu kan po thei ome ti ten nu ho te le pa ho te po chu an ti sap loma heti la hin tlangwal te chuan za chana le pasal tha zik denga ho na hnoya chuan an buk tur chu an lo sual soka tuna an rian mun tur hi luite kam mai rem deuh taklai aral po ven ol sam lai tur
api mun tina te chuan thing tu luang ain khan kokal nek nuk na mun le thingbul le lungpui te ain sir deuh khep khup na lai ania heng lai ram hi a upato ti hriat zetin lungpuya te thingbul ding sa renga te chuan cham ek akai nuala mun chen khatela chu leite chu apat ek na sain chung lai a chuan sanu te chu atam lo riu maya heti ani ta ka hi chuan helai hi mun biru takani ti chu lalthangka pale ami ti hian an hreta rim rim maya he wanghian lalthangka pa po tu na me hi chuan alung muang hle e ti ila kan soi sual pui om love chumi zan an han riak tur zet chu an hlim tlang bok nge ni an thom po atham ham hlea tuna hian tlangwal te hi koithum dai lai an la ni ba ka pasal tha zik denga le za chana te hian an ni ho hi an la uap khap maya hemi zan po hian koi nia in thenin koi khatte chon ral an han veng ma satange ya heti ral veng ma sa te zinga hian za chana po chuan kahlia me ti talo chuan ral lo om ber na lai o ma angai tlak lam lui te shula chuan ading ta teu maya heti ani ding lui ve tangat hi a thian te la chuan mak hi an ti thei hiala hemi pi alama za chana ker hi chu englai po ol hi an du to em maya ma se za chana hian e khai tlangwal te chu omai mai chi kan ni ngai nem le khoi muna po chuan buina te le sa te po to thei ania tuna la tama heti hi kan ni ta nen tlangwal te tana omnom lo mai lo ompui sur chi ani der lo mai e tin a thian te chu nui sak pa in chol adu bik lo zia a hril mi to maya reivak lova chon zan aron kai ri chho chu ani tamaya hetia zan rei an kai lai hian an thlang mai luite a chuan thom a om le thina he thom hi za chana nge chuan a hre chiang bok nen vanwar kho eng ut mai hnuai a chuan chulam chu apan ta theu maya hetia helai thom omna lai apan lai po hian a liam la dam chiang chi alovin a tho ul te chu a thei hil le ta vek maya reilo te a chuan chulai lui mong nge thom mak deuh pui a hriat na lai nge kha a nei thlata hlea heta aral de watanga azuk chon lai takhian arin lo deuh main luite a chun thil engemaw dumnul mai hi alo oma chu thil dumnul mai chuan lungrang rang chu alo phokin dim lo zetin a hai le bor thina heti a hai kar laka hian run thut tun luau pa chuan a kha tokin chakai nge chengkol nge ti hriat lo chu a thei ri le bup thina heti a thei rik boy thin lai hian za chana po chuan nai set chota a han ve thlale ngata tuna kher hi chuan a fei man thiam ngei po a keng le to nen za chana hian lo eng ma hi anei lo ani ber maya reilo te a chuan chu salu lul zet ngei mai vompui thi or lian zet mai chuan ani chu arim a lo hreta nge ni a hnar len vut chung chuan alam chu thutung luau chung chuan arun hoi chho ta nge ya heti arun hoi chho lai takhian atum lo deuh main za chana chak maya chun thom arun om tatlat maya he thom kher hi zong za chana tan chuan thilpoi tak a thlen na ai ani riom maya achaka an thian pakhat lo dai kalta hian savom hi a om ti hrelo hian among kon shut nan chuan thingtang ro a ul tliak tatlat maya he thingtang ro a ul tliat thom hi vompui hian aron hreta chata heta chi hian rondum chho nul ko pa chakin aron tlan thum chho tatlur maya hetia lui kama lungsang sangte raphong lol chunga aron tlan chhota hian anna wa thom chu na lai nge hi aron tin zon nga chat maya heti ani ta ka hi chuan za chana hi luite kam laia thingbul le lungbul te chuan vompui a kho tur hi adang tatlat maya hetia lungpui le thingten ama ali ta ka hi chuan za chana hi chak zetin chu lama a han petek zawa ma se hetia apetek zo lai tak mai hian thilpoi tak chu athleng man ta ti hriat takin chulaya an thian pa in thiar lai chu a tre ta tur maya heti ani savomin khan hre taka helam arun hel ta thuta hian za chana me po hi aduangin ain siam rem man ta lo ani ber maya heti chung hian za chana hian an thian pa tre na lai nge hi chak taka pan chowin an thian pa hne na chuan kha ro keima za chan mi huai sena karun thoke ti in a han tong thamon ta sap maya heti ani thleng chhota hian vompuin an thian pa alo beng le tur si ding ur lai zak do hian a han chun ta hroi maya heti a chun vele hian vompui hian huk tuar chungin a feimung chu ron hoi tlia tumin a kut chuan aron ban ta thuak maya ma se heta me hi chuan za chan mi sang wal huai sena nge hian a fei hi arana rang mang kengin alo pot phoi le man dai to maya chu mai ba ka tu na aron in let le che hian a fei a phoi rol hian hnuai lama a fei hi a han vai vung ta fu mai boka hetia a fei a vai kol ta waka hian vompui hi a huk le ta tur maya
vompui hi ala din laklo miu awangin vompui dul zon taka za chanan a fei a han vai ta hian vompui ril hi atlata nuang maya heti ram shrezeta voini lai kuta thlak man ta sia hian vompui po hian ka chawlo wal ka tongta e ati nge ni thanglama chuan alum thatual tual maya heti alum thlak lai hian achang chuan in beng tho oi pa in a huk le dur thina heti alum thlatiti le atlan che thladeu titi hi za chana chuan chakzetin a umzi le tangat maya ma se soitong kan he vompui hian liamna tak atok ta nen reilote alungpui kar thimla ya chuan walu tumin chulam chu apan ta thuta heti la hian saklama tangla chuan an pasal tha zik denga le an walu pate zan ina ral venga ding talote po chu an ron tho thavek toa an ni hian mei cherte chi in khoilama nge le kiama ron khoitu chu le kiama khoilama nge iom le tin an ron aw thlating tungmaya heti la hian kiama la chuan o tham deuh cha to chungin he lai hi kome tin alo chang shama heti kiaman alo chon lot tia hian za chana nge chuan a fei chu a han kho chuak zui tapuat maya heta a fein lungpui kara vompui waklu tur chi lai monga a han thil tapopa hian vompui hi ringzet main a huk le tatuar maya heti a huk deuh tur nu hian thum dup khopin chulaya chuan atluta dup maya he atlu thom po hi zik denga le pasal tha le tlangwal ron tlan tlamek te po chuan an ron thremana heti thom maksak tak an thriata ka hi chuan khoilai ange dar chuna chu om tak le ralven bu ka la chun ani hi om ta der lo maya ani kha aliam aladam thalo nen kan ngai tu wat po anga ye tin an ron au zui le ta a reilote a za chana omna lai nge hi an ron thlengtla a heti ani omna lai an ron thlentlak lai hian za chana chuan amilu lak chem phoi chungin vompui hi alo ve thlale theu to maya heti anin helaya sakol tak mai ave thlai hi zik denga chuan hlau thong takin aron au tatuara zik denga hian e khai kanau ka bak chu son tolri to su khai hei keini po siam nen kan ron tlathleng to a khatia sakol tak mai mani chawa malbei kha churem kati taloria ve tin aron au ta a heti chung hian za sana hianavompui tha nge hi azuk din chil tangat maya heti la hian mei chernen midang zongte po hian an fin thlata a helai an han thlen thlak vek nuwa mei chera vompui an han en meu hi chuan vompui hi alo thimeng ku au to maya heti ani ta ka hi chuan zik denga chuan mi rangwal atron tlang tina thangmol te se mi khum singpa mi huaisen dar chun chon asai ngai love ti in za chana a choi moina hladau chammi chu vompui hladau angin aron cham tarai rai maya heta meu hi chuan tlangwal zong te chuan za chana chu makti takin an mei cher thlara chuan an endak hiang maya heti la hian za chana ero chuan he zong kati thei ani bik love thian te u kawan ne siamin tun hun hi ka thleng tamai chau ani e ti in alo phun ta sapa